Acara ini disponsori oleh Pamirsa, nemoning rahina Sukra Umanis wuku Merakih tanggal 29 Juli, kamargiang puncak upacara Atma Wedana lan mapandes ring wantilan Desa Adat Pau, Desa Tihingan, Kecamatan Banjarangkan, Klungkung. Upacara Atma Wedana puniki kasarengin 37 sawa utawi sekah, raris ring upacara mapandes kamiletin olih 31 diri. Manut Manggala Prawartaka Karya I Nengah Sukirta, para pamilet rauh saking selaé kakah pangarep inggihan Soroh Pasek, Arya miwah Pulosari. Pinaka édan upacara sampun kakawitin daweg tanggal 17 Juli antuk ngatur piuning miwah melaspas piadnyan. Raris ring tanggal 23 Juli kalanturang antuk upacara nunas tirta saking Pura Kahyangan Jagat miwah Pura Kahyangan Tiga sawewidangan Desa Adat Pau miwah tirta saking Pura Kawitan suang-suang pamilet. Selanturnyané ring tanggal 26 Juli, kalaksanayang upacara nganggét don bingin raris kasuciang pinaka prabawan Déwa Siwa sané kaanggén pralambang sekah utawi puspa. Sekah raris kaajum miwah kaplaspas. Sadurung pamargi puncak karya kadulurin antuk upacara mapurwadaksina antuk nyuciang pitra munggah dados pitara. Pamekas ring tanggal 29 Juli raris kamargiang upacara mapandes sané madué tetujon mangda para truna-truni sida ngaonang sadripu tur katepasin saking sarwa mala. Puncak karya kakawitin daweg galah 10 sané kapuput olih Ida Pedanda Istri saking Griya Ageng Tihingan. Puncak karya kajangkepin antuk upacara ngroras, mapedambel, madapetan kalanturang antuk pangubaktian sinarengan. Nah, di sini nanti kami merangkaikan satu upacara kembali menyucikan puspa yang sampun kemarin pada saat mapurwadaksina disucikan, sekarang kembali disucikan. Sehingga posisi yang mau selesaikan, mau puput itu berjalan dengan baik. Itu. Jadi sekarang ini disertai dengan, ya, potong gigi dari tadi itu jam 2 malam. Nah, sekarang yang tadi melakukan potong gigi, rangkaian potong gigi yang memiliki makna bahwa supaya anak-anak kami, truna-truni kami itu lepas dari godaan-godaan yang dimiliki dirinya sendiri yang kita sebut dengan sadripu. Nengah Sukirta ngwewehin, édan upacara raris kalanturang ring galah 6 sandé antuk nglaksanayang pembasmian puspa tur ring rahina bénjangnyané kamargiang upacara nganyut ka segara. Mudahan apa yang kami lakukan dalam konteks upacara Atma Wedana ini dan rangkaiannya nuntun sehingga mendapat hal yang positif dan berguna bagi, ya, presentanan beliau. Ekayana, Bali TV.